Hotel Cermak. A piece of Greenland. The story of Hotel Cermak is unique. We are nonprofit, and your stay supports our meaningful work for global seafarers and local communities. Grønlandsbankip timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Sisimiut timersortarfiani maanna piareeqqippugut, unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput ATA Tasiilaminngaanneersoq, aamma SAK Sisimiuninngaanneersoq. Taakku unamminerat, unammersuarnerat ingerlaqqinnissaanut pointitigut qanoq inissisimasoqalerumaaneranut pingaaruteqarpoq. ATA unamminermini siullermi Nagdlunguamut ajorsarnikuuvoq. Taamaasilluni maannamut ataasiarlutik ippassaq unamminngikkallarnikuupput, ataasiarlutik unammereernerminni sisamaattut inissisimagallarlutik. Suli uani puljemi unamminerat pissanganartut pisussaapput. ATA suli Young Guns Futsal aamma T-41 unammisussaavai. Taava SAK ippassaq T-41-mut ajugaalluareernermi kingorna suli ATA-p unamminerata saniatigut Young Guns Futsal aamma Nagdlunguaq unammisussaallugu. Taamaattumik ullut tulliuttut uani puljemi aamma pissanganarumaarput. Nagdlunguaq tassa semifinalimut inissilluariartuaaginnavippoq. Uani puljemi ajugaasuusussatut inissisimallualeqqalluni ullumi T-41-mut ajugaagamik taamaasillutik uku pointit isigisagut tassaapput ullut unammiffiusut siulliit marluk naammassereerneranni inissinneq. Ullumi Nagdlunguup pointinnattaani pingasunik aamma ilaqqippai T-41-mut ajugaanermigut. Ullut tulliuttut pissanganarumaarmata taakku qilanaaraluit tassa sammiumaarpagut. Young Guns Futsal aqagu ATA-mut unammissapput, SAK Nagdlunguamut aqagu unammisussaasoq. Taava T-41 aamma. ATA T-41-mut aamma suli unammisussaavoq. Ajukua SAK-mi arsartut iligiinni sungiusaasuutigaluni arsartoq Peter Berthelsen qitiusorujussuuvoq. Kisianni aamma Angutitsiaq Berthelsen ippassaq T-41-mut unamminerminni arsarluartorujussuuvoq. Aamma paarlatsissamaateqarluarnertik SAK-kkut ippassaq ilaqutigigamikku ajukua ATA-p arsartui Christian Wiberg målinik isersimaqqaartuussagunarpoq. Taava oqaatigisinnaavarput ATA-p arsartui inuusulluinnarmata agguaqatigiissillugu 20-21-aannerni taamaallaat ukioqarput ATA-minngaanneersut. Angajullersaannguaq 2001-ernisaavoq. Taamaattumik takussavarput uani unamminermi qanoq aallartikkumaarnersut. Tikerlaajugamimmi ippassaq ullaakkut maanga Sisimiunut tikinnermi kingorna ullornaanngitsoq unammineq siulleq peqataaffigigamikku taanna tassani aallartinniaqqaartutut innikuupput. Takussavarput ullumikkut qanoq unamminerup Aallartinneraniit qanoq piareersimatigalutik aallartikkumaarnersut. Tassa nalinginnaagajuttarpoq unamminerit aappaani paani sungiutipajaareerlugu, iligiit sungiutipajaareerlugit arsarnertik tigupajaaraat periarfissitaassagunik. Taamatuttaarlu aamma periarfissaqarnikuullutik SAK ippassaarsartoq isiginnaassallugu. Suu. Angiinnannguaq. Tassa makitsisinneqassapput. Aqagu nalunaaqutaq sisamanut unamminerit aamma aallartikkumaarput. Aajuku unamminermi uani aqutsisuusussat. Rasmus Johansen aamma Mikkel Jensen ungataata-tungaanni, Allan Eriksen nakkutilliisuujumaarluni. Soorlu una Rasmus nakkutilliisuulersoq. Taamaanniarsimarpasippoq aajuna Allan Eriksen qiterliuvoq ungataata-tungaani Rasmus. Suu. Oqaloqatigiillatsiarakku puamini ippigisaqarami arpasaqattaarsinnaannginnini eqqaagammi. Taava aamma ilisimatitsissutigilaarsinnaavarput unamminermi aatsaaginnaq malinnaaffigisatsinni. Nattoralimmiut arsartuusiit Aakkuluk Hermansen marloriarluni mianersoqqussummik nittaavigineqarnermi kingorna allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqarluni unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaarsinneqartoq. Toqqaannartumik allagartamik aappaluttumik nittaavigitiffiunngimmat Kuluk Hermansen arsanngikkallartussaassanngilaq. Tassa unamminermi tulliani aamma peqataasinnaavoq. Qillaq inuusuttoq aammalu Christian Wiberg makitsiartorput. Makitsereeriarpata unamminermut piareertoqassaaq. Allan Eriksen takanna makitsissutilerpoq. Minutsit ilassereermata immaqa aamma assiliseqqaalaassapput. Siinnaartunut oqaatigeqqissinnaavarput. Nukarlersaat anginersaliullugu. Suu. Siinnaartunut oqaatigeqqissinnaavarput. Assit aamma nuannertarmata isiginnaarlugit. Timersornermi assit Facebookimi qupperneq taamaatilik iserfigalugu. Ulluni ukunani pisut assitaat aamma isiginnaarneqarsinnaapput. Takanna nilliaqatigiissallutik piareersarput. Atia Tasiilaminngaanneersoq. Christian Wiberg sungiusaasuutigaluni arsaqataavoq. Ippassaq taamaattumik unamminerminni anigallarluni ungataatungaaniit aqutsilernera aamma iligiit malugivaat. Suu. Inaarutaasumik oqaloqatigiinnerit naammassereerpata nilliaqatigiillutik piariissapput. Ammassalimmik timersoqatigiiffik Ammassak, taavalu siumut amerlakkunuk SAK-mut naalisarneqartartoq. Isiginnaartut uani unamminermi nippassimaarnerussaajunnarsippput unamminermi siuliini sanilliullugit. Takanna. Taakaniinnaq isersimaqqaartussat piareerput. Peter Berthelsen. Målimiittuussaaq. Angutitsiaq Berthelsen. Nicky Petersen. Taava aamma Frank Christiansen. Isersimaqqaartunik ilaavoq, taamatuttaarlu Nicky Biilmann. Aatiami Christian Wiberg målimiittuuvoq. Imaakkasingertaat nummer 5-imik kiatilik isersimaqqaaqataavoq. Taavalu Miki Christensen. Ukua ilai tunoriarpata normuisiut takusinnaalerutsigit. Aqqitaajumaarpagut aamma soorunami. Uikanna Mutsi. Mutsi Poulsen. Taava aamma Ilimanaq aamma Christian Jonathansen. Suu. Ilimanaq aallartippoq. Ilinniarnertuunngorniarluni atuarnermini Christian Wiberg ukiut kingulliit Young Guns Futsalimi arsaqataasarpoq. Maanna illoqarfik aallaavigisani Tasiilaq najugaqarfigilerlugu Aatiamut arsaqataalluni. SAK sassasingaatsiartumik naaperiaavoq. Takanna. Sangoriarnermi imminut taporunaramik. Aap. Ajoraluartumik takanna anniartupilorujussuuvoq Christian Jonathansen. Hans Maki isertippaat. Nummer 9. Sinaani takanna aallartitsissalluni piareerpoq Frank Christiansen. Angutitsiap kingumut målimiittuminnut Peter Berthelsenimut. Angutitsiaq Berthelsen. Atia qanormita uani iliorniassava. Iluatsinnaguli. Angutitsiaq Berthelsen. Periarfissarsiorpoq. Nicky Petersen. Frank Christiansen. Ippassaq unammineq siullermik Angutitsiaq Berthelsen ja unammilluarnerpaatut toqqartikkami. Aamma arsarluaqigami. Joo. Saarnissimut Nicky Petersen periarfissarsilluaraluarpoq, Christian Wiberg taanna piareersimalluarpoq. Aana periarfissaq nutaaq. Suli. Pikkoriffiisuugamiuk målimiittuuneq. Christian Wiberg. Inituni aamma atorluartarlugu. Målitaanniit. Atia. Frank. Assamik aallartitsissaaq. Mikki arpalernasoralugu. Arpatassakkaluarpa. Assut sassasittorujussuarmik. SAK naaperiaasarpoq. Periarfissarsingajalluinnaqqissaarput ATR-minngaanneersut. Johnny Kilimi periarfissarsiuleraluarmat. Tom Imaakka aamma maannakkut isersimaqataavoq. Qillaq inuusuttoq. Mikisuluk Kleist aamma isersimavoq. Johnny Kilimi normiinnarlugu isertitseriaraluarpoq. Ippassaq aallartinniaqqaarnikuullutik soorluuna ullumi piareersimanipilorujussuullutik. ATR-minngaanneersut aallartittut. Suu. Soorlu aatsaannguarmi oqartugut kampi siulleq. Aap. Pulaniarsarineq. Periarfissarsingajaluarpoq SAK. Hans Karl Olsen periarfissarsiormat uni aamma suli periarfissarsiussutigisinnaalluni. Qillaq inuusuttoq periarfissarsiorpoq. Mikisuluup måli uniorujussuanngikkaluarpai. Minutsit sisamat siulliit ingerlalertoqaat. Taat. Mikisuluk Kleist aamma timimigut nukittungaami. Suu. Taama sammittaarneqaraluaraangami imatut nukittuarnaajuarami. Mikisuluk torrallallugu Hans Karl iseq tunigaluarpa. Suu. Periarfissatsialassuaq. Periarfissat annertuut SAK pissarsiariallattaavai unamminerup aallartimmalaalernerani maannakkut. Suu, isimmiinnartariaqassagunaramiuk. Suu. Ilartik. Kamini katakkami, aap, katassimagamiuk skuuni. Angutitsiaq Berthelsen. Taakanngaanniit iserteriarsinnaavaa aammalumi iluatsillugu. Minutsit tallimangajaat ingerlareersut SAK siuarsimalaalerpoq. Aamma unammineq aallartiinnartorlu måli qaninnguaqattaartupilussuugamikkit. Suu. Isertinngilaaginnartarlugu. Angutitsiaq Berthelsen, Nicky Petersenimut. Aali Christian Wiberg, piareersimalluarpoq. Tunniuteriaqqissimaguniuk. Aap. Suliassaaleqiniarunanngilaq Christian Wiberg, uani unamminermi. Målit inissinneqaqqaalaassammata aallarteqqareerput. Uanngaanniit iserteriarsinnaavaa, aammalumi iserteqqillugu Angutitsiaq Berthelsen isertitsivoq. Ajornaqaaq Angutitsiaq, ippassarli isaatitsilerpoq. SAK-p taamatut arsaarsiniaasorujussuulluni arsarnera iliuuseqarfiginiassagunikku immeqallatut ajornartumik siusikkaluamik team timeout ATA-p atortariaqalersinnaavaa. Suu. Katataatigatik atortariaqassavaat iluarsiiniarlutik. Brian Rosing Kleistip arsaq anisereeraa. Silami arsaannermi målimiittuuneq aamma pikkoriffigisorujussuuaa. Piippallaannartariaqaramiuk ulorianartumik Christian Wiberg. Timimikkut imminnut unammilaavissormata Qillaq inuusuttoq aamma Johnny Kilimi dommerip oqaloqatigilaarpai. Hans Karl Olsen isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Dommeri sikkartussaassooq. Marloriarluni. Aap. Frisparkiliorput. Nalunaarutigissavaa unalu aatsaannguarlu fordeliga. Una. Dommerip tikkuarsimasaata nalaani nikorfassapput, dommeri siggarpat aallartissinnaassavaat. Qillaq inuusuttoq arpatassinneq qaqqussinaatigulli arsaq anivoq. Timikkut unamminerni ajugalaatsiarneri tamaasa nilliassutigaat SAK-kormiut. Pissassarnertut tiguaat. Maannamut aamma iluatsisimaartorujussuugaat ATA inissaqartippallaarnaveersaarlugu tunioraannissaanut. Suu. Aamma assilerillaqqittoqartaramik. Qeqqa siumut suli angunngikkaluarluni tassa SAK naaperiaasarpoq. Aammalumi taanna iluatsillugu maanna arsaq tigullugu uani Angutitsiaq kingusinnaarfigineqarpoq. Ateq allarterneqalaartussaassagunarpoq. Takugunikku. Aap. Suu. Angutitsiap arsaq isimmillualaavikkaluarpaa. Christian Wiberg. Siumut, Aqqa Biancomut. Tassami taanna iluatseqqippaat naaperiaajaarnermikkut arsaarlugit. SAK-minngaanniit Nicky Biilmann isertitseriaraluartoq. Atsiaameersunik arsaq attoqqillanneqarmat. Frank Christiansen misiliigaluarpoq. Måli toqqarluarlugit iserteriarlualaavikkaluarpaa. Atsiaaminngaanneersup Miki Christensenip. Arsaq ulorianartumik piippallaannartariaqaramiuk. Christian Wiberg. Otto Fleischer. Aana aamma isersimaqataavoq. Aamma periarfissarsissutigigaluarpaat Aqqa Biancolli arsaq isimminnerliorlugu. Brian Rosenkleist, siumut, Qillaq inuusuttumut. Hans Karl Olsen. Brian Rosenkleist. Sinaaniit Atia arsamik aallartissanngortinneqarpoq, takanna piareerpoq Miki Christensen. Malittuinnarnik Atiap måliisa saavanni SAK periarfissanik pissarsillattaaleraluartoq. Tamanna qaangiutiimisutut ippoq. Suu. Qillaq inuusuttoq. Mikisulu Kleist. Unamminerup aallartinnerani una sukasimaartumik pissuseqarneq SAK-p soorlu una tuperaamiallalaaqqagaa maannakkut. Brian Rosenkleist, Mikisulu Kleistimut, angatassiilluaraluarpoq. Ippassaq isigisaminik aallaaveqarsimassapput pressingaatsiartillugu Atia arsartoq takugamikku pisinnaajunnaartitaapajaartoq. Kisianni ilumaginngilara unammineq tamaat taamak nukissaqarsinnaassasoq. Taamaammat nalimmassartariaqassaaq arsarnerat, aamma ilimaginarsinnaavoq tunuartitilaarunik Atialu inissaqarnerulerluni saassussinerulissasoq. Inuusoqigamik aamma Atiap arsartui. Imatut qasujallisarsimasunik taamatut ukioqarnermini taamatut ukiullit qasujallisarluarsimasut. Qasuffeqanngillat. Suu. Nicky Petersen, Angutitsiaq Berthelsenimut. Peter Berthelsen. Sinaaniit Atia arsamik aallartitsissaaq. Frank Christiansen. Aana Nuutitsiaq Berthelsen periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Tassa taanna ulorianarsinnaasoq arsaq. Målit suli qimarujussuarnagit siumut ingerlanniarnerani qaangeeriarneq arsaarneqarnermik kinguneqarpat unammisaasut isertitseriarnissamut periarfissarsisinnaasaramik Frank Christiansen periarfissarsiorpoq. Uu, sugaajuna. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Arsamut siulliuniartoq Nicky Biilmann. Sakakkamiuk. Arsaq anereersimasoq taama pisoqarmat. Målinik ATA aallartissava. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Otto Fleischer, Angutitsiaq Berthelsenimut, periarfissarsitillualaavikkaluarpaa. Tuneriagassanngortoqajaannginnera Christian Wibergip aatsaaginnaq akunnattuungassutigileraluarpaa. Suu. Tassa pingaaruteqartarami arsamik tigumminngitsut aamma tunisassanngorniarlutik arpaqattaartarnissaat. Nicky Petersen. Atsat. Arsaq anisiinnarallarpaat, arsaqatimi ilaat nalammat aamma ikiorneqartussaanani ilisimatitsisimapasimik dommeri ussersorpoq aggertoqassanngitsoq. Suu. Nicky Petersen. Arsaq akunnattuunganalaartumik pisorlu tamarmi siulliuniussuataartarami soorunami nalaatsornikkut pisoqartarpoq. Suu. Neriunarpoq ajornerusumik ajortoortoqassanngitsoq. Arsaq anisinikuugami SAK-kkut tunniutiinnarpaat. Periarfissaq maannamut annertunersaagunarpoq una. ATA-p isertitseriarnerani. Peter Berthelsen piareersimalluarnerani. Hans Maki isertitseriarlualaavikkaluarpoq. Aamma. Målit toqaallattaalerpaat. Tamatuma una Miki. 5 meterimik ungasitsigissapput. Siusinaarluni aallarunik. Attoqqillanneqarpoq sinaaniit, ATA arsamik aallartitsissaaq. Pingasoorlaarnertik uani atorluarsinnaassanerpaat. Christian Wiberg initusaarluarpoq. Initunnguugami aamma. Suu. SAK maannamut immaqa pingasut sisamanik isertitsisimasinnaagaluarpoq Christian Wiberg taama arsarluartiginngitsuupput. Suu. Una. Pingaaruteqartarpoq aamma målimiittuusoq. arsalerillaqqippat taamatut periarfissannguussinnaasumik pisoqalernera taamatut qaangerluarneqarsinnaasarami soorlu Peter Berthelsenip aatsaannguaq takutikkaa. Suu. Sinaaniit ATR arsamik aallartitsissaaq, minutsit arfinillit sinnilaarlugit amigaataapput muminnissap tungaanut. Måli taama toraarluaraluarpai. Sakkortugaluaqaali uninngaannarluni. Målimiittuusoq siuarsimalaarmat siuarujussuanngikkaluarluni misiliigaluarpoq. ATR-minngaanneersoq imaakka isinngertaat. Timimik atuinissamik inissaqartitsisarput takanna dommeriusoq. Suu. Siullermik unamminerit ullut siulliini takusagut taamak soorlu immaqa ingerlaqqittut. Qillaq inuusuttoq periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Sakkortuallaamik sakattarneqarmat ATR frisparkertussanngortinneqarpoq, SAK frisparkertitsinerisa pingajuat. Aamma sakkunaattoorpaa. Qillaq inuusuttoq isertitsivoq. Isumminnerlullu periarfissittoorpat. Målip tungaanut ingerlanniarnerani apuutinngilaaqattaaleruttorlugu. Ataatsimik taamaasillutik kukkuluttornikkut isertitsiffigineqarput. Uani unamminermi SAK ajugaassagaluaruni suli qulakkeerinninnerunngilaq. Suu. Kisiannili periarfissamik, periarfissaqarluarnerulissallutik imaakka sinnertaat. John Kilimiuna periarfissarsilluaraluarpoq. Assut timertik atorleqattaarpaat nuannersumik. Naa. Kakkaak. Frispark. SAK. Brian Rosing Kleist. Aamma qanoq pisoqartoq nalunngeqigamiuk. Team timeout. ATR-minngaanniit piumasarineqarpoq. Taalaariartigu qanoq qaloqatigissanersut. Målkasti, målkasti, iluatsigut oqammut, aallartugut, aatsaannguaq mål navianngilagut, chancengujappoq mål navianngilagut, akeqqakkiartiartunga tassalu, nuppu, 4 sekundiinnaq autoqalilaarata. Una oqaasiinga, forsvarimi kiimortalertartugut, ulaqqilappa måliarnitsaa. Ai, apuiatsiga ikitsi. Aportugu. Sten, man kan bare, Ai, qassi aatsaniusippisiinnaannaqattaarpusi. Arpattarput tamaappattaani patta. Forfin, forfin, kom her. Forfin. Tassa ukua siumut miloriutat ilaatigut aamma kinguneqarluarnerusariaqartut eqqartukkanut ilaavoq. Suu, aammalu siulliuniarnerusariaqarnerat arsamut. Suu, tassa nalorninangajattuumik pisoqallattaalaarami. Kingusinaajallannermi Christian Wiberg aamma tunniunnerliorlugu. Peter tunniullualaavikkaluarpaa Arthur Fleischerimut. Takuangaatsiaq. Frank Christiansen. SAK sisamaatillugu isertitsivoq. Tassa arsamik tigumminngitsut nikerarunnaarnerat SAK-p taamaasilluni pissarsissitigivaa. Målit saanniit arsap aallartinnerata kingorna taamatut tunisassaarunneq arsaartinnermik isertitsiffigineqarnermik kinguneqarpoq. Ja, ATR-miut aamma qisuariarput. Målmandiutigaluni sungiusaasoq imminut anisippoq. Målmandi alla isertillugu. Akiu Mathiussen. Immaqa taamaalilluni aamma sinaaniit aqutsinissaq siunertaralugu arsartunik. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Minutsit sisamaajunnaarput muminnissap tungaanut. Mumitsinnatik ATR-miut qiimmaallaatigisinnaasaminik målersinnaagunik. Iluaqutigissagaluarpat. Unillatsiarnermi Akiu Mathiussenip eqqartukkani taanna takussavarput. Misilerassaneraa arsaq siumut miloriutingaatsiarlugu målit SAK-p målilisaavani periarfissiorniartarnissaq Peter Berthelsen. Qummut. Teqeqquaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Minutsit pingasuinnanngorput muminnissap tungaanut. Una ersarilaartumik malunnarpoq ATR-miut kisimi tigugaa isiginnaaginnartooraluarpoq ilai. Aatsaat arsaartereermat aallarniarsaripput. Sinaaniit ATR arsamik aallartitsissaaq, imaakka singertaa takanna piareerpoq. Mutsi Poulsenimut tunniullugu. Målit saanniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Arsarneq eqqissiimiallaqqasorujussuuvoq SAK-p sisamassai isertitsinerata kingorna. tallimaagaluarlutik saassussisut SAK-kormiut assut sassasipput. Minutsit marluinnarput unginnissap tungaanut. Brian Rosenkleist. Kiumukanneq Miki Suli Kleistimut. Aamma tunniunnerluppaa. Periarfissarujussuugaluarpoq. Aqqa Biancomut. Sinaaniit Miki Suli Kleist arsamik aallartitsissalluni takanna piareerpoq. Qillaq inuusuttoq. Misiliigaluarpoq. Taanna unillatsiarnermi eqqartukkani misilikkaluarpaa Akiu Mathiassenip. Aamma taamaasioqqinniarnerluni. Ukka simmillualaavikkaluarpaa. Tassa taanna ataasiakkaarpallaarluni arsamik ingerlatsiniartarneq Aatiaap arsaartissutigisarpaa soorluuna. Målmandi ataasiuaqqavoq. Minutsi ataaseq sinnilaannguarlugu amigaataavoq muminnissap tungaanut. Tassa tunniutsiarneqanngikkaangat taanna arsaartissutigisaramikku uanilu aamma SAK-p isertitseriarnissaa tamanna periarfissarsissutigigaluarlugu. Sekundit 30. Hans Karl Olsen isertitseriareersoq sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Qillaq inuusuttoq. Takanna piareerpoq. Sekundit 22 amigaataapput. Unilivinnermi periarfissarsisoqassanerluni. Tassalu minutsit 27 ingerlareerput, SAK Sisimiuneersoq sisamaraarpoq. Angutitsiaq Berthelsen isertitat marlunnik siullernik isertitsisuuvoq, pingajuat Qillaq Jensen inuusuttup isertippaa, taavalu Frank Christiansen aamma ataatsimik isertitsilluni. Minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiittoqareerpat piareeriarpata Sisimiut timersortarfiannit piareeqqissalluta maanna nipangerallalaarpugut.